Фӕлӕ уал райдайдзыстӕм футболӕй. Ныртӕккӕ Грознайы цӕуы футболон клуб Аланимӕ Петербургы «Зениты» хсӕн футболон матч. Сӕйраг рӕстӕджы фӕстӕ хыгъд у 2-2. Уӕлахиздзау сбӕрӕг уыдзӕн пенальтиты фӕстӕ. Нӕ футболисты фарсмӕ балӕуд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Ныфс дарӕм, кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, уымӕй. Кинохроникӕйы студий федералон исбонадӕй рахиздзӕн ӕмӕ ныр уыдзӕн республикӕйы бӕрны. Уый тыххӕй указ бафыста президент Владимир Путин. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фидӕны фӕнд кӕнынц кинохроникӕйы рӕзтыл бакусын. Фӕлӕ уал уый размӕ хъӕуы юридикон фарстатӕ аиуварс кӕнын. Цӕгат Кавказы киностуди куы сног кӕной, уӕд уый фадат ратдзӕн ног кинонывтӕ исынӕн ӕмӕ ацы дӕсныйадыл ног фӕлтӕр ахуыр кӕнынӕн. Уӕвгӕ уымӕн фыццаджыдӕр хъӕуынц фӕрӕзтӕ. Комкоммӕ ныхас Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Фарстаты фылдӕр хай баст уыд горӕты аивдзинад, фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ хи фарстатимӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 15 курдиаты. Алы ӕрбацӕуӕгмӕ дӕр регионы разамонӕг лӕмбынӕг байхъуыста. Иу дӕр дзы ӕнӕдзуаппӕй нӕ баззайдзӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн центр «Горный воздух»-мӕ цы фӕндаг цӕуы, уый у пырхытӕ. Ис цалцӕг кӕныны курдиатимӕ сӕргълӕууӕгмӕ ӕрбацыд Хъуысаты Амырхан. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕндагыл нӕй рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ фистӕгдзӕуджытӕн ӕмбӕлгӕ нысӕнттӕ. Фӕндагмӕ базилдзысты национ проекты фӕлгӕты. Ныртӕккӕ цӕттӕ сты фӕндаджы уӕлцъар сӕвӕрынмӕ. Все 1400 метров, они будут завершены в сентябре этого года. Работы начаты? Работы какие-то подготовительные начаты, но начнутся они в конце этого месяца. Фӕндаг цалцӕггӕнинаг у Костанаевы номыл уынджы дӕр. Уый тыххӕй радзырдта горӕты цӕрӕг Плиты Зауыр. Ацы уынг бынӕттон хицауады бӕрны ис, саивӕй кӕндзысты муниципалон программӕйы фӕлгӕты. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ. Куыстыты иумӕйаг аргъ у 5 милуанмӕ ввахс. Объект раттынвӕнд кӕнынц сӕрды кӕронмӕ. Сергей Меняйло расидт цӕрджытӕм, цӕмӕй куыстыты цыдмӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ хъус дарой. Иногда их вводят, пытаются вводить в заблуждение. Сами контролируйте. Курдиӕтты хсӕн хи фарстатӕ дӕр. Онкологон низимӕ сылгоймаджы хъӕугӕ медицинон хостӕ балхӕнынӕн ӕрвылмӕй хъӕуы Мӕскуымӕ цӕуын. Нӕ республикӕйы сӕ самал кӕнӕн нӕй. Сергей Меняйло бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг фарста аиуварс кӕнын. Пока курс лечения не прерываем там в Москве, деньги мы выделим на проезд туда-назад. Так там на проживание и так далее. После приема по личным вопросам берете Ларису Майрамовну, вот, и везете в онкодиспансер, и там на месте пока отвечаете на ее вопрос, есть такие препараты или нет таких препаратов. Понятно, да? Если есть такие препараты, пускай Лариса Майрамовна сама в этом убедится. Если нет таких препаратов, тогда ответьте, почему их нет и когда будут. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ курдиӕттимӕ ӕрбацыд 15 адӕймаджы. Фарстатыл се ппӕтыл дӕр бӕстонӕй бакусдзысты. Регионы разамонӕг сӕм раздахдзӕн уӕлдай ӕргом. Калоты Дзерассӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны мадзӕлттыл Цӕгат Ирыстон ацы аз бахардз кӕндзӕн 140 милуан сомы. Уыдонӕй «Содействие занятости населения» регионалон программӕ сӕххӕст кӕнынӕн хардзгонд ӕрцӕудзӕн 19 милуаны ӕрдӕг. Куыст ссарынӕн фылдӕр уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ саразынӕн та республикӕ рауӕлдай кӕндзӕн 120 милуаны. Рӕстӕгмӕ ӕмӕ фидаргонд куысты бынӕттӕ Цӕгат Ирыстоны ссардзысты ӕппынкъаддӕр 4000 адӕймагӕн. Уӕлӕмхасӕн профессионалон ахуырад ацӕудзысты 1500 адӕймаджы. Каникулты ӕхца бакусыны фадат та ратдзысты 1000 ӕнахъом сывӕллонӕн. Студенттӕй 130 рауагъдоны паддзахады хардзӕй арвитдзысты стажировкӕмӕ. Ӕдӕппӕтӕй афӕдзы райдианӕй гуыст адӕмы нымӕц республикӕйы у 1980. Уый та фаронимӕ абаргӕ у 996 адӕймаджы къаддӕр. Туг раттын ӕмӕ уымӕй адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Донор ӕппӕтдунеон боны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы тугдӕттӕн станцӕйы ацыд сӕрмагонд акци. Радон хатт йӕ сарӕзтой адӕмон фронты активисттӕ. Мадзалы архайджытӕ Уӕрӕсейы гвардийы минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ. Уыдон станцӕйы уазджытӕ арӕх свӕййынц. Афӕдзмӕ туг раттынц фондз хатты онг. Акцийы уӕлдай ма бацархайыны фадат уыд цымыдисаг квесттӕ дӕр. Ӕрбацӕуджытӕ дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой медицинӕимӕ баст фӕрстытӕн. Хуыздӕртӕн радтой риуылдаргӕ нысӕнттӕ ӕмӕ информацион сыфтӕ. На самом деле люди очень охотно принимают участие. Для кого-то эти вопросы кажутся простейшими, кто-то задумывается над ними. Ме мбӕлттимӕ ма ме кусджытимӕ арӕх ссӕуӕм мӕнӕ переливанимӕ. Туг фӕдӕттӕм, бирӕтӕн ис ахӕм туг, редкий, уыдоны туг бахъӕуы рынчын адӕмы. Иннӕтӕ та дыууӕмӕ иу хатт ссӕуынц ӕмӕ сӕ туг раттынц, цӕмӕй мӕнӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнон, уый тыххӕй. Раззагдӕр специалистты фӕлтӕрддзинадӕй фӕхайджын уӕвын, уый хыгъды ног дӕсныйад райсын. Ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсейы чемпионат WorldSkills-ы фӕрцы ахӕм фадат фӕзыны нӕ бӕстӕйы ӕрыгон курдиӕттӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы конкурсы географи дӕр, фӕзыны дзы ног здӕхтытӕ. Цӕгат Ирыстон сси Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылды регионтӕй иунӕг, кӕцыйӕн радтой бар чемпионаты ӕвзарӕн ӕмӕ кӕронбӕттӕн ерыстӕ скӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы лӕппутӕн метр ӕмӕ ӕрдӕг бӕрзӕндӕн конструкци цалдӕр минутмӕ ацамайын зын нӕу. Фидӕны амайджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц, сты фӕразон, алы лыстӕг хъуыддагмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй кӕсынц. Сергей Ступаков Кемеровы областӕй ссыд. Лӕппу йӕхиуыл йӕ зӕрдӕ дары, ӕнӕмӕнг ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн, уый йӕ фидарӕй уырны. Я готовился довольно долго. Гоняли модули, ну то есть возводили их за время, на качество, на скорость, на количество кирпичей. И вот так вот постоянно. Ацы фӕз кусынӕн нырма ныр цӕттӕ кӕнынц фыццаджыдӕр уал ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй инструктаж. Хъӕддӕсны ӕппынӕдзух архайы фӕрӕт, дзӕбуг, хырх лӕгъзгӕнӕнӕй. Уый тыххӕй йӕ хъӕуы уӕлдай арӕхстджын уӕвын. Хъӕдӕрмӕгыл раст бакусын алкӕй бон нӕу, суанг электрон гарзимӕ дӕр, ам та кусын хъӕуы къухтӕй. Инсаф Камалов ссис регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау Казаны. Ам дӕр тох кӕндзӕн уӕлахизыл. До поступления, получается, в колледж я вообще не знал ничего о движении WorldSkills. В колледже меня с ним познакомили. Получается, потом я практиковался, пробовал какие-то задания делать. Потом меня включили, получается, в состав сборной колледжа. Тренировался, прошел региональный чемпионат, ну и потом уже сюда. Цӕгат Ирыстон ссис Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылдты регионтӕй иунӕг, кӕцыйӕн радтой бар чемпионаты ӕвзарӕн ӕмӕ кӕронбӕттӕн ерыстӕ скӕнын. Сӕйраг фӕз Цӕгат-Кавказы аграрон-техникон колледж. Ардӕм ссыдысты 150 адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы 53 субъектӕй. Я могу сказать с гордостью, что уровень подготовленности наших участников растет, потому что я сама еще являюсь тренером сборной России и готовила ребят к мировым и европейским чемпионатам. И то, что мы, например, на первых мировых чемпионатах 2013 года, европейских чемпионатах 2014 года занимали, ну, можно так сказать, последние места, то на последнем чемпионате Европы участник по нашей компетенции стал серебряным призером. Цалынмӕ чемпионаты архайджытӕ чи хуыздӕрыл архайынц, уӕдмӕ та уал мадзалы федералон уазджытӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕимӕ ныхас кӕнынц Уӕрӕсейы WorldSkills агентады домӕнтӕм гӕсгӕ кадртӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддагыл. Фарон WorldSkills-ы программӕйы Цӕгат Ирыстонӕй бацархайдтой 750 адӕймаджы. Уыдонӕй 82% ног куыст ссардтой, сӕ куыст бахъахъхъӕдтой, хи куыстуат байгом кодтой. Одну из задач, которую ставит глава нашего региона Сергей Иванович Меняйло, это развитие системы профессионального образования, подготовки кадров для экономики. Мы очень тесно сотрудничаем с Комитетом занятости, с Министерством экономического развития, определили специальности, которые наиболее актуальны для нашего региона, усиливаем программу, чтобы они были практикоориентированы, чтобы они составлялись совместно с работодателем и отвечали их запросу. Ныхас ма цыд кӕронбӕттӕн аттестацийы тыххӕй дӕр. WorldSkills агентады домӕнтӕм гӕсгӕ демонстрацион фӕлварӕны хуызы йӕ регионы ахуырадон программӕмӕ бахӕссын. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ӕнӕмӕнг хорзырдӕм фӕзындзӕн профессионалон цӕттӕдзинады хӕрзхъӕддзинадыл. В этом году мы предварительно планируем, что практически 300 тысяч студентов СПО сдадут экзамен в рамках государственной итоговой и промежуточной аттестации. И если говорить про планы, то сейчас мы ведем работу совместную с Министерством просвещения Российской Федерации по созданию новой двухуровневой системы сдачи демонстрационного экзамена. Это со следующего года, когда фактически образовательные организации будут иметь возможность выбора уровня, ну, скажем так, попроще. Это базовый уровень, который соответствует федеральным государственным образовательным стандартам. Либо уровня посложнее, да, это уровень, который соответствует международным стандартам. По сути, это и есть демонстрационный экзамен по стандартам именно WorldSkills. Цӕгат Кавказы федералон зылды агентады фӕндонӕн кӕддӕриддӕр разыйы дзуапп раттынц. Ивгъуыд аз 118 компетенцимӕ гӕсгӕ астӕуккаг ахуырадон уагдӕттӕй 9000 студенты фӕлварӕн радтой. Цӕгат Ирыстон дзы йӕхи хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтимӕ равдыста. Наверное, хотел отметить в данном случае успехи регионов, в котором мы находимся, да, Республики Северная Осетия, Алания, потому что если смотреть по показателям федерального проекта, демонстрационный экзамен на очень хорошем уровне проводится с точки зрения соответствия именно стандартам, то есть доля соответствующих, если не ошибаюсь, практически 4%, да, и это лучший результат в Северо-Кавказском федеральном округе. Уымӕй уӕлдай ма архайджытӕ фылдӕр базыдтой WorldSkills-ы фӕсивӕдон змӕлды тыххӕй, уый хыгъды ма чемпионат Expert Skills ӕхсӕнады куысты тыххӕй дӕр. Мӕйы кӕронмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цӕудзысты сӕрмагонд сесситӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыкаты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ. Фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын, уымӕй уӕлдай ма хӕринаг кӕныны дӕсныты фӕрцы фылдӕр ногдзинӕдтӕ базонын. Акци «День с поваром» у федералон проект «Гастрономическая карта России» хӕйттӕй иу. Йӕ фӕлгӕты сывӕллӕттӕ базонынц хойрӕгты иумӕйаг культурӕ, сахуыр вӕййынц куыд хуымӕтӕг хӕринӕгтӕ кӕнын, афтӕ зын кулинарон композицитӕ дӕр. Равдисынц сӕ арӕхстдзинӕдтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Скъоладзаутӕ лӕмбынӕг кӕсынц хӕринаггӕнджыты алы змӕлдмӕ дӕр. Сӕйрагдӕр у базонын дзаджджын чъиритӕ кӕнын. Сӕ фыцгӕйӕ зонын хъӕуы техникӕ, бӕрц, уӕз ӕмӕ ӕнӕмӕнг гахӕ. Ӕбиты Валерий 13 аздзыдӕй базыдта чъиритӕ кӕнын. Ардӕм ӕрбацыд йӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнынмӕ, уымӕй уӕлдай ма хӕринаг кӕныны дӕсныты фӕрцы фылдӕр ногдзинӕдтӕ базонынмӕ. У школьников есть большая возможность самим впервые приготовить осетинские пироги. Это очень большая подготовка, это очень ответственно, и мне хочется поделиться с другими, показать это другим, чтобы другие тоже могли это делать. Гусалты Агуындӕ та хуыссӕ фыццаг хатт кӕны. Акцийы архайын кӕй бафӕндыд, уыдонӕй раззагдӕрты хсӕн уыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕринаг кӕнын хъуамӕ сывӕллонӕй зонай. Здесь очень интересно, рассказывают все подробно, ясно, очень хорошие люди, преподаватели. Мне как-никак пригодится этот навык все-таки дома порадовать кого-нибудь на какой-нибудь праздник. Проект «День с поваром» фӕрцы сывӕллӕттӕ базыдтой хойрӕгты иумӕйаг культурӕ, ӕнӕниз цардыуаджы фӕтк, сахуыр сты куыд хуымӕтӕг хӕринӕгтӕ кӕнын, афтӕ зын кулинарон композицитӕ дӕр. Фӕлӕ сӕйраг хӕринаг кӕныны технологи базонын нӕу, хъуамӕ ӕнӕмӕнг хӕсса удӕнцой. Афтӕмӕй ныфс фӕзындзӕн фидӕны хи кондадыл бакусынӕн дӕр. Уымӕн та ам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Базарадон-экономикон колледжы акцийы фӕлгӕты фӕсивӕдӕн сарӕзтой цӕг дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уыдоны фӕрцы базыдтой хойрӕгты тыххӕй, уый хыгъд цӕимӕ сӕ ис хӕринаг кӕнгӕйӕ баиу кӕнын ӕмӕ ног хӕринӕгты хуызтӕ. Скъоладзаутӕн хъӕуы бамбарын кӕнын, цӕмӕ хъӕуы куыст, куыд кусын хъӕуы, цавӕр куыст кӕнӕн ис царды мидӕг, цӕуыл сахуыр кӕна, цӕмӕй йын царды ӕнцондӕр уа. Хъыгагӕн, иу рӕстӕг афтӕ уыди, ӕмӕ кусӕг лӕгӕн аргъ нал кодтой. Ныртӕккӕ та хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, нал фаг кӕны кусӕг адӕм, фидгӕ дӕр хорз кӕнынц, ӕмӕ иумӕйагӕй хъӕуы бакусын ууыл, цӕмӕй скъоладзау сывӕллон йӕхицӕн райсомы бонмӕ равзара, цы хъӕуы, ахӕм ахуыр, ӕнцон ын кӕм уа куыст ссарын, йӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни, ӕхца дӕр кусдзӕни, йӕ цард дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни, стӕй йӕхи къухӕй дӕр исты аразын куы адӕм бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕни. Дети совершили экскурсию по учебному заведению и в канун проведения регионального чемпионата Абилимпикс увидели также другие площадки, на которых работают наши дети, дети всей республики, гости республики. И до конца прочувствовать эту ситуацию можно только тогда, когда они своими руками будут что-то делать. Акци «День с поваром» у Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды ӕмӕ федералон проект «Гастрономическая карта России» хӕйттӕй иу. Ныридӕгӕн дзы архайынц нӕ бӕстӕйы 40 регионы. Йӕ фӕлгӕты сывӕллӕттӕ сӕдӕгӕйттӕй хи цӕстӕй федтой хуыздӕр хӕринаггӕнджыты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, базонгӕ сты алыхуызон регионты хӕринӕгтимӕ, уыдысты хойрӕгтӕ уадзӕн куыстуӕтты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстон хабӕрттӕ. Фӕстӕмӕ рахизӕм, цӕмӕй райдыдтам, уымӕ. Ӕхсызгон хабар: футболон клуб «Алани» фӕуӕлахиз Петербургы «Зенитыл» пенальтиты серийы. Хыгъд 6-5 афтӕмӕй. «Алани» рацыд Уӕрӕсейы Кубокы ӕрдӕгфиналмӕ. Арфӕ уын кӕнын ацы ӕхсызгон цауы фӕдыл. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штолф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.